Aitäh! Lugupeetud peaminister! Miks te survestate noori ja lapsi ennast vaktsineerima? Palun põhjendage. Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh! Me ei survesta lapsi ja noori ennast vaktsineerima. Küll aga on meil tehtud reeglid selle jaoks, et vaktsineeritud lapsed saaksid edasi koolis käia ja ei peaks olema eneseisolatsioonis. Meil on, see kehtib nii huviharidusele kui koolidele. Kui peaks keegi jääma haigeks, siis koju peavad jääma need lähikontaktsed lapsed, kes on vaktsineerimata. Ja seda kõike selleks, et me ei peaks minema jälle distantsõppele. Nii et see on see, paljud vanemad on otsustanud oma lapsi ka vaktsineerida. Kui me võtame vanusegrupis 12-18, siis 45,5% vist eilse seisuga oli nendest noortest vaktsineeritud ühe doosiga. Kui me võtame 16-18 aastaste hulgas, on vaktsineerituse tase isegi kõrgem, kui ta on 18-29 aastaste hulgas. Ja see tagasiside, mis tuleb ka koolidest, on see, et haigestuvad ikkagi peamiselt vaktsineerimata lapsed ja noored vaktsineeritud saavad koolis edasi käia ja see peaks olema ka asja eesmärk. Aitäh!